Good morning fam. Well, today is the day. الخ تاع القراية the last day. Bon, بعد نديرو الفاكونس دوكا عندي اكزامان لي ما قريت والو. نو سي قريت مي سي با سوفيزون ما كتبتش على روحي سوف سي كوم باغ هازار فما يجيوش قريت سينون متهبطش. Anyway, I'm making my coffee. C'est la deuxième fois que j'en prends en carte noire. La dernière fois, j'ai donné. Donc, on va retester une chose. Est-ce que mon sens critique de Bidel ou pas? Parce que la dernière fois, c'était Mergazdin qui m'a offert. Et j'en ai pris le jour où j'ai ramené Pichinette. Donc, j'en prends pour fêter le champagne ou là. Anyway, talk to you later. Femme, l'examen, ou lit. Je suis parti faire des courses chez les poulets. Bon, 230 grammes de poulet, c'est pas beaucoup, mais تبدانيش تقول لي بزاف. نو تبان ماشي بزاف. جوست كي يجيو الحبات بزاف. كبار بزاف. خلاص نسكتو على بزاف. anyway, هذا نخلوها بوست ورك اوت تاع الليل. هادي جو سي با إلا ناكل من بعدك باسكو جو في كوتشي ومن بعدك ديريكتومون نونطريني. ولا رايحة بوست ورك اوت تاني دونك يا فيجيز تركي. هادو باسكو البارح كليت بزاف. في الليل جي بوفي كيما الفلوغ من الفلوغ الاخر هذا جي با arrêté de vlogger. شغل حاد بزاف كاربس من unhealthy sources donc pour récupérer شويه je bouffe beaucoup restreint. Le lendemain je vais faire cardio كاين نفسها هذاك تعرفوا كنت حقرو بصح فيه really good macros. شغل لا بوات فيها en tout 400 calories tu vois la boîte 20 grammes de protéines. I know it's not healthy parce que j'ai fat et tout, c'est pas la meilleure source de protéines, mais tu vois, je donne un peu ça. Personnellement, j'ai découvert ça, j'étais en mode, et en plus c'est pas cher. Donc on va au pompiste. Pompiste, c'est des pompes à l'injection. Oui, on a un talent dans ton mobile. Il n'y a pas de lumière. Mais c'est beau. Ça reste que c'est beau. Donc je vais finir de coacher, on va cool. بعدك ننظر إليه. Ok, شوية pas. On va faire une livraison. D'habitude c'est quelqu'un qui me l'a ramené. هاي اليوم. قلت لك من الله قوش لا دوك نعيطلها. إذا نحبط، إذا قال هنايا لأن راح الطرف اللي هيك. الطرف اللي نعيطلها تجي. هي تجي. Good morning fam, I just came out from the beach. هذا وين ولينا في البحر. انا نستنى في الناس يطلع. بون جيت معاه جي بيان بونزي اليوم. سا سفوا باسكو جي بونزي بزاف. ضحكت مع دي زاميات ويقراو معايا. Ça me fait plaisir. Ça m'a fait plaisir parce que il y a des عباد vraiment je les apprécie نحبهم بزاف يقراو معايا ميتين ومالغري نورمال يعني نحبهم. C'est la première fois نتلاقاو en dehors de السبيطار ولا لا فاك. Et yeah, so دوكا صباح j'étais dégoûté قلت لكم في la vidéo j'ai un peu trop mangé, genre 500 de plus, je me suis pas entraîné, j'ai pas fait cardio donc ça a amené le plus à 1000 parce qu'il y avait une panne في الhangar, panne d'électricité et ça s'est répercuté في المورال تاعي في المود اليوم. Donc je me suis réveillé, j'ai fait du retard, ما عرفتش ما مشيتش الصباح بكري مع ناس هنا على بلاج حتى نروح طونطريني درت ان بو دو كارديو اي جو مونطريني دوكا كي نولي بصح الخطره نقدر نفيلمي لكم. عندي بوش داي صباح سيتي ان باك داي وشنو كنت حاب تفهم كيفاش فريمون دير ان باك داي بيان ستركتوري. لازم لك دي تيراج فيرتيكو اي هوريزونتو. Voilà. Donc ce que je fais, c'est que je fais un tirage vertical suivi d'un horizontal. Bada vertical, bada horizontal. Bada soit je fais des shrugs pour les trapèzes, soit je fais des biceps curls. But anyway, you're gonna see that. Fam, I just came here, راني في الهانغار, جيت نريكوبيري طون موبيل. بعدك رحت 3 ندير دو بولي, je prépare ma bouffe, نديرو الفوت. نروح نتكسلو شويه نديرو اون بيتيت سياست. بعدك نجي نطلع جويه 8 هكاك ندير تشيست داي تشيست بوش داي تشيست و shoulders و triceps باسكو هذا وشنو هو push pull c'est tout ce qui est tirage c'est-à-dire dos biceps tout ce qui rapproche quelque chose vers toi c'est un tirage tout ce qui éloigne quelque chose de toi c'est un push
capiche? Donc push, on va faire chest, triceps and shoulders, ok? Oh, shoulders thin, yeah. Donc, yeah. Fam, just burnt myself. You see how red I am? I burnt my fucking self. Oh, c'était bien. Donc, I'm taking a monster just to chill for an hour. C'est chouillant. بعدك je prépare ma bouffe ونروح نضرب ندير cardio ونحكيو. Ces deux derniers vlogs, perdent بزاف. كل ما نجي ندير ça, je vous explique. Ah oui. Pourquoi Monster? Monster parce que c'est 0 calories, 150 mg de caféine à peu près, des vitamines B3, B5, B6, B12 à fond, 0 calories et puis c'est tout. Et c'est très bon. شوف شعر عمرك شوفوا شعر عمرك المصون لا لا نورمال خاف نورمال ها اوه ضربوا معاه بري ورك اوت صاحبي Lester. Woo! Fam, I'm so fucking happy. Like 5 reps, 100 kilos. It's been really fucking time. J'ai pas fait ça. Pick up you. Tek صحة you. Allah ta moral you. On قاعد نطريني ليكم واش يلعبوا اقسم بالله ضرب الفيل الميرد هايلي صاحب الفيل صاحب مشكل والله ضرب الفيل وشو جاك ذاك واحد وين هذا صوصي أنا نحب ندير cardio نجري. J'aime pas marcher parce que marcher ça me prend beaucoup plus de temps pour réaliser l'objectif, à brûler les calories. Quand tu marches c'est cool, tu peux snapper, tu peux regarder des news, tu vois. Mais ça te prend du temps. Je cours, je fais ce que j'ai à faire, c'est tout. Les élévations latérales, l'élévation frontale, j'ai fait chest press. J'ai pas filmé chest press. Cable flies, j'ai pas filmé. En fait, j'ai rien filmé. Contrairement. Filmé le bench. Ouais, filmé le bench. Attends, on va dire une série. What's in my gym bag? C'est 4 et des capotes. Non, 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 c'est 4 bacs. Et des écouteurs. Pour faire cardio. Je me dis le quoi, le matrache. Un des trucs que j'essaye de faire Phoenix, c'est qualité qui marque. Ici, tu vois le print هذا كيفاش. C'est beau, textile, c'est simple, t'as alphalite. C'est pas quelque chose, genre là, le plus simple. T'as alphalite, il est fait de, tu vois, genre 94 coton, spandex 6%, genre c'est quelque chose de vraiment basique. Tu vois le print هذا شو كيفاش. هذا c'est pas comme l'autre. Même tissu, tu vois كيفاش هذا حنين et élastique. Ça c'est une autre technologie. درنا des photos هنا. On a essayé. I tried to make pictures here. كنزلنا في وليد بنروح الأونكا
اسكت علينا ودي اسكت علينا. كنا في وليد مازال ما جاش. What else? I start being tired دوكا. C'est le moment où normalement je prends le pré-workout et je m'entraîne et je fais le cardio. Si je dois attendre un peu plus, نبدا نتعب والانرجي تاعي تبدا تنقص. It's not something. شوف كوا يهرج. عندك شغل جيب القوت فيها بوله وداير تعلمها قلت لك تاع لوطورود قلت لك انت بغل هو بغل قلنا لك بلي افونسينا مشيفه ضاعت كوفه راحت صافا شويه الشباب Non, tu sais tu. لا هذا حتى بعبس tu sais بعبس. نعيط له القنزير هذه ما دامت ما عندناش وحده هكذا. يا حليلي باش دير هكاك اسمع غير هذوك لا قول لي كيف تشرب. خلاص شنو نفسهم ليك ايوب راح يدير الامونيا هيز فيرست تايم امونيا تاع صح امونيا هذيك قولهم تاع باور ليفتينغ عليك بون هي الكور تاعنا الى توندونس الكور تاعنا يخاف على لا سبستانس. اصبر شوف هذوك عباد هذوما ما بودر ديريكت ما فيهاش سي دي ساشي زومبور شوف ما باليش انا كيفاش يا حليلي انا جو تخومبل ديجا قبل على بالك شنو صافي فيلمي خيرك هاي فيلمي تسمى فيها شوف يا باري ما يخلوش نصطاد ايزي يا باري شحال فور يا رب قول والله شحال فور قول والله ماشي بويسون وشو شمها هذا وين شمها فازي شمها شتي فين يديرها طبيعي عطينا نزيه شوف انا تيليزيام شنو يختار بعد شويه لا تروح يا ربك سيها في 200 دوكا وخلاص شيحه كيما بالك ماشي فورس كيما تاع 180 ديال 80 ايزي ديك يا ربي بعد يشوف مولي وين افرو ديريكت افرو الفري في اسمع ايماجين كيف تحتها فوالا صاب كي يا مليحه ايزي مليحه وانا راح يضموني تربح نيو بي ار 200 نيو بي ار في كونفشنال جرحت روحي فوالا جرحت روحي سي نو بول صح وات ذا فاك اسمع بوستي هذوك في انستغرام بعدك فور يس هذاك ماشي 180 ما فهمكاش نشوف في قروش دوكا بون مازال ندير دي ريبيتيسيون شويه 180 يا ديفيسيت بوزيسيون انورمال في الليك بريس مي هذا ملي حل لي زادجوكتور هذاك لو تروك لا فوالا صح سي لي زادجوكتور مليح عليهم اسيي صح
يا ربك كنت قادر طلع. I am totally sick. J'ai fini le workout intérieur, j'ai fait cardio, j'ai pris les 400 et quelques calories. Donc je vais aller avec l'équipe l'Arbinaise et Younes Walid. نروحو بيتزا تايم. انا جو با مونجي بيتزا ما ناكل، جبت الفود تاعي معايا، كنشري بطاطون يا دن جو سي با نولي للدار نكمل المونتاج تاع الفيديو هادي. وليت ريسامون وليت ديك جو فيلم جو في المونتاج هكا جاسومبل و ديريكتومون جو برودوي ان بون فلوغ دو ميور كاليتي. انا شوف انا بحكي لك تعرفين ما تضحكوش اسمع كوكاوينا نزيه نجيب تستوستيرون نجيب ما نشري للدار ولا الله بويا على بالك كوكا ولا خو لا باس عليا دير دنيها اخو خويا فاهم خلاص جريت هنا والله انا نيكا ستار شيبس I'm so tired. See you in the next vlog. Ah oui, last thing. Donc, ma chance à l'île. Et ça, je vais manger ça. C'est pas healthy, mais ça rentre dans mes macros. Donc, pour la troisième fois. Thanks a lot for watching. Take care.